Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. Je suis ravie de vous retrouver pour ce flash d'information. Aujourd'hui, 13 février 2025, nous célébrons la journée mondiale de la radio. La date d'aujourd'hui a été officiellement instituée par l'UNESCO le 3 novembre 2011 lors de sa 36e conférence générale. À cette occasion, au Burkina Faso, l'UNALFA a adressé un message de félicitations à l'ensemble des professionnels de la radio. Elle a également plaidé en faveur de l'octroi d'un statut particulier aux radios de proximité, soulignant leur rôle d'utilité publique. Selon l'UNALFA, ces médias de proximité ne devraient pas être soumis au même régime fiscal que les autres entreprises, compte tenu de leur mission essentielle au service des communautés locales. Aujourd'hui, le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo commence l'évaluation annuelle des membres du gouvernement concernant les contrats d'objectifs. Huit ministres se succéderont à la primature pour présenter les activités réalisées au cours du deuxième trimestre de l'année précédente. Le Conseil des ministres d'hier a adopté un projet de loi relatif au statut de la chefferie traditionnelle au Burkina Faso. Ce texte vise à intégrer officiellement cette institution dans le cadre juridique national en définissant ses rôles et responsabilités. Il interdit et sanctionne l'autoproclamation, valorise les chefs coutumiers sans leur accorder de rémunération et leur confère certaines prérogatives comme le privilège de juridiction. Par ailleurs, les chefs qui souhaitent s'engager en politique devront d'abord démissionner de leurs fonctions traditionnelles. Cette initiative s'inscrit dans la volonté du gouvernement de renforcer la cohésion sociale et de préserver les traditions nationales. Dans le cadre de la lutte contre l'insécurité urbaine, la troisième Légion de gendarmerie nationale a mené dans la nuit du 9 au 10 février 2025 une vaste opération de sécurisation dans le quartier d'Apoya à Ouagadougou, réputé pour la recrudescence d'actes criminels. Cette intervention a permis l'interpellation de 43 personnes et la saisie de plus de 20 motos ainsi que d'une bicyclette et de deux téléphones abandonnés. Par ailleurs, deux individus ont été appréhendés en flagrant délit de trafic de chanvre indien. Les forces de l'ordre ont également découvert et saisi un important stock de produits prohibés, notamment du tramadol. L'opération entamée à 22 heures s'est achevée à 3 heures du matin, marquant ainsi un coup d'arrêt significatif aux activités illicites dans cette zone sensible. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Y fãa barka la ne yibeoogo Savan Television getba sũ-noog ne tõnd tɩ d paam yãmb barki ba koeesa ne moor pʋgẽ d na n sɩnga la ne rũnã raara woto sẽn yaa raare ãn dũni wã fãa pʋgẽ b sẽn gomd radio wã yelle bala yaa radio wã raare la rũndã wotone dɩle yaa UNESCO n yãk yam sẽn ta yʋʋm 14 wotone tɩ février wã kiuga rasem 13 sã n wa gilg n ta woto bɩ yaa radio raare ãn dũni wã fãa pʋgẽ sẽn kẽed ne rã wɛɛngẽ Burkina Faso rãmba pa bas rara tɩ loog saalgẽ tɩ Inalfa sulla rãmba yiisa koɛɛ woto pʋʋs radio wã tʋm-tʋmdb fãa neb taabo la kos wẽnde sẽn be neere n kõba b leb n kosa b koɛɛgã pʋgẽ wotone tɩ b gese tɩ n sõngẽ radio ninsã sẽn yãk b yam tɩ yaa na tʋm n naf nin-buiida la b pa ligd n baoone radio ning sẽn pẽnegd b nebã sõm-sõm woto tɩ boond radio de proximité wã n sõngd nebã sẽn yãagdba b kɩba yaa wɛɛng n tʋmd b raaba yokd b nina b gese n sõngba wala tags rãmba wɛɛngẽ tɩ yols b zugu sã n pa rẽ sẽn pa ligd baoon yell n sa wã kɩtame tɩ yaa toogo neb rãmbã me tõoge n tẽb n yi wakat kãngã tɩ premier ministre a bãmb daoonda wotone na n dee ministre dãmb wotone sẽn sɩng ne rũnã raarã yaa sẽn na n yɩl n tõog n mags ned fãa ministɛr tʋʋm wotone la b geel n gese sẽn yaa to-to dɩl yaa bũmb sẽn da sare segdame tɩ f me sẽn tʋme bɩ tõoge n wilg tɩ b ges sã n sõmba dɩlle yaa rẽ yʋʋmda sʋka tʋʋma la b sẽn na n kell n wilg woto ministre dãmb sõor sẽn ta bãmb b nii la sẽn na n tong taab wotone ned fãa kẽ tɩ yẽ wa yi tɩ b tõoge n gese b tʋʋma sẽn yaa soab rẽ yʋʋmda sʋka. Ministre dãmbã sɛka zĩnda zaamem sãn-biisɩ rẽ yella d na n gom masã tɩ zaam daarã b sɛka sẽn zĩnd woto yɩ wakate wa ras n kam buud fãa b sẽn dɩk noyã b sẽn leb n yãgs neb me loɩ tʋʋm t'a wotone la b wa n tɩ goma rog n mika la namsã yel wotone tõoge n paam yãsã toor zal wotone nin-bãmba yĩng Burkina Faso ka b tʋʋm noorã wotone sẽn boond tɩ institution wã b na kell n mao t'a tũ wa b tẽngã tõodã sẽn gãneg to-to wã sẽn gɩdgd bũn-ninga sẽn sakd bũn-ninga sẽn segd la sẽn pa segda yaa yẽ soabã la b rat n tõoge n sulg n ges wotone sẽn na n yɩlẽ. Tɩ yalsgã zĩiga tõog n yɩ bɛl la vẽense tɩ b sã n wa yeele tɩ yaa rog n mika na namsa woto ne tʋʋm noorã b zoe mia sẽn segde a sẽn kisi la a tʋʋma sẽn yaa soaba. Wakat kãngã tɩ da poe saka zugum saragmã sẽn loog woto nem sãn-biisi tɩ na wilgi lame d février kiuugã rasmã waya n tar n debda rasem piigã rat wilg tɩ n tar n debda beoogã vẽegr bala gendarmerie wa kẽ da poe saka pʋg wotone n na n maan vɛɛs zulung beene wotone. Delle da poe saka me sã n pʋda wʋsgo nebã wʋsga lagm n mia lame tɩ babg n be be woto tɩ yaa yɛl wa yɛl sẽn pa sakd ne tẽngã tõod sẽn gãnega la b tʋʋn beene neb yõ yãgsda beene haya b leb n fãada neb beene tʋʋm kɛg buudu wala yoobo koos n menga dorg koosgo yɛl wʋsg bee beene. Gendarmerie wa sẽn ling n sig beene wã a yɩ sabaabo tɩ b paam neb sõor sẽn ta bãmb 43 n yõg wotone montɛ sẽn yɩd bãmb pisi la paam n wʋke wed zaal n naag beene telefon sẽn ta yi neb sẽn zoe n base b wʋka fãa wotone zĩigã pʋgẽ b sẽn ke ling b na n vɛɛsa menga b paama neb a yiib woto sẽn da kell n be droog ne n boond tɩ chanvre indien wã a koosgã zug menga. Dille yɩ wakat me b sẽn yã tɩto tɩ yaa tɩ yoodo sẽn pa tõe n dɩk n yã laafɩ sẽn boond tɩ tramadol la wotone yẽ fãa yaa b sẽn yõg n deese. Dille b sẽn kẽ février wã kiuugã wotone a rasmã waya n na n zugum sakã wã tɩ taa tõd beoogã wotone wã bãng tĩiri t'a rɩka lɛ dãmb ka tɛka la b sẽn wa n dosa tʋʋmdã da poe nin-bʋɩd sũya noogo tɩ pẽgda n kõt kaseto. Kɩba kãensã da be nusi yalsã ka nan pʋʋsi barka tɩ wakat sẽn wa tɩ d na leb n paam taaba.